nes i ddarllen erthegol yn dweud bod um, yr Americanwr arferol yn treulio 16 munud o bob awr ar social media. <laughs> Prydeinwyr wedi treulio 40 cent o'i hamser effro yn ystod y pandemig yn gwylio tyledu. Y pwynt yw, mae'r ystadegau yna yn wneud o'n amlwg o beithio bod rai ni ddianc o sŵn a prysurdeb y byd er mwyn i ni brofi mwy o ddew a gweld mwy o ddew. Mae rhaid ni fynd i'r anialwch. A falle bod mynd i'r anialwch yn golygu troi y ffôn off. Falle yn hymor yr etholiad cyffredinol nawr, pa mae white noise a sŵn y byd yn codi a codi a codi. Felly bod yn golygu roed y newyddion ffwr. Felly bod yn golygu roi'r radio ffwr. Felly bod yn golygu roi notifications i ffwrdd ar eich ffwn. Be bynnag mae'n edrych fel, mae e yn dda i ni fynd i'r anialwch. Achos yn hawelwch yr anialwch, mae Dyw yn cael lle i siarad gyda ni.